Le chant sous le plancher. Dans une vieille maison qu'elle venait d'hériter, Élodie entendait chaque nuit une voix fredonner sous le plancher. Ce n'était pas une chanson qu'elle connaissait, mais la mélodie était étrangement apaisante. Jusqu'à ce qu'elle commence à l'entendre aussi en plein jour. Un soir, déterminée à comprendre, elle dégage les lattes du vieux parquet de sa chambre. Elle découvre un trou sombre, profond, et une échelle rouillée menant vers le vide. Alors qu'elle descend, la voix cesse brusquement. Une main glaciale saisit sa cheville. Et la chanson recommence. Avec une voix de plus, Élodie hurle. Mais sa voix se perd dans l'écho du vide. Elle tente de remonter, mais la main tirant sur sa cheville est ancrée dans une force glaciale et inhumaine. Elle donne un coup de pied, libère sa jambe et grimpe à la hâte hors du trou. Elle cloue les planches à toute vitesse, le cœur battant à s'en rompre. Silence. Mais cette nuit-là, la chanson recommence. Plus claire, plus proche. Et cette fois, ce n'est pas une voix seule. Elle tend l'oreille. Plusieurs voix chantent maintenant. Et parmi elles, la sienne. Comme si une version d'elle-même chantait déjà sous le plancher. Puis un nouveau bruit. Toc, toc, toc. Venus du placard cette fois. Élodie s'approche lentement du placard, une lampe torche tremblante à la main. Le toc, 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 s'arrête aussitôt. Silence. Puis, juste avant qu'elle n'ouvre la porte, un rire, étouffé, étiré comme un disque rayé. Elle ouvre brusquement. Rien. Juste ces vieux cartons. Mais au fond, un détail nouveau. Un miroir fendu qu'elle ne se rappelle pas avoir mis là. Son reflet y semble légèrement décalé. Il ne bouge pas tout à fait en même temps. Puis dans le miroir, elle, ou plutôt l'autre elle, lui sourit et commence à chanter. Élodie recule, terrifiée. Mais la voix du miroir l'enveloppe. Son corps se fige. Ses lèvres bougent malgré elle. Elle chante aussi. Une voix dans sa gorge mais pas la sienne. Dans la glace, son reflet tend la main. Et derrière elle, sous le plancher, la trappe s'ouvre toute seule.